Ya tendremos tiempo en invierno para dedicarnos a las perennes. La primavera es la estación del colorido, de la explosión de las flores que aparecen en tropel. El botánico planta cada año cientos de plantas anuales de flor en los cuadros junto a la entrada, como los supermercados hacen con las ofertas para atraer a los clientes. Doy fe de que funciona, pues este mes de mayo tuve que hacer una cola de 20 minutos para entrar. Tarde me enteré de que los de la Sociedad de Amigos del Real Jardín Botánico podemos colarnos con nuestro carné por el torniquete de salida. En fin, siempre hay una primera vez. El jardín no solo planta cientos de anuales de flor, sino que las renueva tal como va avanzando la estación. Los más madrugadores son los narcisos, tan apreciados en España, con sus pétalos blancos y trompeta central amarilla, aunque hay otras variantes. Los pensamientos abren también sus flores desde finales del invierno. Enseguida vienen los tulipanes. Ya en abril podemos admirar diversas variedades correspondientes a los varios tipos de flor. Desde el tulipán clásico con flor de forma ovoide a modernas y sofisticadas variantes con pétalos puntiagudos o de borde en pluma o semejantes a las peonias. Los tulipanes lucen especialmente bien cuando se agrupan en grandes alfombras. El atractivo es enorme para los selfies y para las fotos de posado. Nadie quiere quedarse sin su postal de recuerdo en el que ellos son los protagonistas. Cuando los tulipanes comienzan a marchitarse, viene la siguiente ola, los iris o lirios. Las variantes cultivadas tienen todos los colores que la pericia de los hibridadores puede conseguir. El original de referencia era el morado, pero de ahí se ha llegado al azul oscuro o claro, al rosado, al blanco, o a los que mezclan dos colores con mayor o menor acierto estético a gusto del espectador. Luego vienen las peonias, que solo recientemente han aparecido en el botánico en gran profusión de variedades. A las tradicionales de pétalos simples y pompón central amarillo se les añaden muchas otras, sobre todo de flor muy llena con colores que van desde el rosado original y se aventuran hacia el rojo, el blanco o el amarillo. Hacia el final de la primavera y en verano tomarán el relevo las azucenas, seguidas por las dalias, históricamente ligadas a este jardín botánico. Si logramos desengancharnos del hechizo de estos masivos macizos florales, veremos que hay vida y color más allá de estas anuales. Visitar el jardín a principios de la primavera trae la recompensa de disfrutar de los árboles y arbustos de temprana floración, como las bonitas camelias en todas sus variantes de flor sencilla o plena, rosadas, blancas o variegadas. Buscarlas en el cuadro que hay nada más entrar a la derecha. Las camelias comparten cuadro con los rhododendron, otra flor muy madrugadora. También los encontramos en la zona de plantas de tierra ácida arriba con los madroños y los brezos. Sin embargo, por la vistosidad de sus flores, se han repartido ejemplares por todas las zonas del jardín. Los encontramos floreciendo en rosa, en rojo, púrpura, blanco y amarillo, y de todos los tamaños, enanos como el Yakushimanum o gigantes como el Ponticum, y todas las alturas intermedias. Una flor a cuya belleza se han dedicado poemas y canciones por siglos es la rosa. En el botánico hay una excelente colección de ellas en la Rosaleda, que se encuentra en el mismo nivel de la entrada, pasadas las anuales de temporada. En primavera, las rosas están en su mejor momento. El botánico, como decimos, luce una espléndida colección de géneros, variedades y colores. Animamos al visitante a descubrir la delicada belleza de las rosas simples, casi silvestres, de las que hay deliciosas muestras, como esta llamada incomprensiblemente para mí, confieso, complicata. A las más abigarradas de tipo flore pleno o flor doble. Unas lucen ejemplares individuales y otras agrupan las inflorescencias en ramilletes de formato multiflora. Hay variedades que recuerdan a las peonias o a las camelias. Las hay de color sólido,
como blanco, rojo o amarillo, pero también son atractivas las llamadas sfumata, con pétalos que arrancan en un color en la base y viran hacia otro en la punta. Las trepadoras, presumidas donde las haya, se encaraman para dejarse ver mejor por los viandantes. La que atrae todas las miradas es la masiva rosa Banksia, que por tamaño acaba desbordando el soporte y luce más bien como colgante o llorona. Una trepadora muy apreciada por los británicos es la clemátide, de la que podremos admirar aquí alguna variedad como esta montana. Miremos por un momento a los árboles, para no andar todo el día con la vista baja. La flor de los tilos, más que bonita, es curiosa, con esas hojitas dobladas de cuyo punto medio cuelgan las florecitas. Dicen que el sutil aroma que desprenden tiene un efecto calmante. Los frutales cultivados como árbol de flor son muchos, especialmente en las familias de los almendros, manzanos, perales y, como no, los cerezos en blanco o suavemente rosáceo. De color roja intenso, sin embargo, son las flores del cercis, llamado popularmente árbol del amor, con cientos de flores caídas que forman una alfombra propia de la procesión del Corpus de Toledo. Si tuviéramos que escoger el árbol más representado en el botánico, seguramente sería el castaño de Indias. Varios ejemplares forman el arco de bienvenida al entrar y otros se encuentran repartidos por el jardín. Sus hojas son singularmente hendidas y a principios de primavera producen sus llamativas torretas cónicas con docenas de flores blancas salpicadas en colores. Hay un par de variedades con flores incluso más atractivas, la índica junto al pabellón de Villanueva y la carnea en el pasillo de Carlos III. Todos ellos nos obsequiarán más adelante con castañas no comestibles y coloración de hojas otoñal. Las flores del callistemon o limpiatubos son tremendamente singulares. No tienen pétalos notables, pero se agrupan alineadas y sus largos estambres rojos con anteras amarillas definitivamente llaman la atención. La variedad rugulosus es probablemente la más florífera y la citrinus tiene sus estambres morados. El nombre del color lila viene por supuesto de los lilos o siringa, un arbolito de fragantes flores, del que hay también una variedad blanca. Otras flores destacables, más por ser una curiosidad que por su belleza, son las del granado, de las que hay un ejemplar entre los árboles más viejos del botánico, y algún otro pequeño que confiemos se desarrolle bien. Los cornejos de flor, a diferencia de sus parientes arbustivos de varas rojizas, son arbolitos apreciados por sus flores. Encontraremos distintas variedades, pero todas ellas tienen las flores blanquecinas, robustas, de 4 pétalos, de la que me quedo con esta, con unos simpáticos pellizcos en el extremo de los pétalos. Esta Liliflora nigra es uno de los magnolios que florecen antes de que broten las hojas, pero el más conocido es el llamado Magnolia grandiflora, cuyo nombre hace honor a las blancas flores de enorme tamaño y un exquisito aroma a limón. Hay un buen ejemplar frente a los invernadores y varios fuera en la plaza de Murillo. Si hemos ya descansado el cuello, podemos volver a mirar hacia el suelo y admirar los arbustos y semianuales. Las jaras parecen a primera vista rosas simples, pero son claramente identificables por los pétalos como de papel arrugado con una mancha en la base. Encontraremos entre otras 2 variantes típicas, la blanca, la danifer, del género Cistus, y la rosada, del género Helianthemum. También parecidas a estas son las amapolas o papaver, en un rojo intenso, o en blanco, que son las de México, del género Rhomneia. Entre las flores de arbustos más tempranas en aparecer se encuentran las forsythia, con sus flores amarillas de estrechos pétalos recurvados, las similares de la amamelis nogal de Brujas, o las de la querria japónica, también amarillas pero dispuestas a lo largo de prolongadas ramitas verdes, en 2 variantes, de flor sencilla o plena.
Un pariente de los amamelis es el Loropetalum, con interesantes pétalos como tirillas de papel. El blanco no es color, se dice, y es cierto, pero al igual que el verde, ayuda a suavizar un jardín evitando el efecto chillón del mucho colorido. Son muchos los arbustos que proporcionan en primavera una masa ingente de flores blancas, como las espireas de flor blanca, aunque la japónica es rosa, los cotoneaster, los ligustrum, los viburnos aromáticos, los espigados aruncus, conocido popularmente como barba de cabra. La deutzia utiliza ramillas supletorias para poder cubrirse aún con más flores. La choricia o naranjo mexicano añade a sus blancas flores un suave aroma como de azahar. Los cerúleos farolillos del pieris son translúcidos más que blancos y se producen abundantes racimos que comienzan a aparecer cuando todavía los brotes nuevos están con su atractivo rojo brillante. La celinda o Philadelphus es un poco mayor, como de unos 3 metros, y aunque no está muy etiquetada, hay muchos ejemplares en el botánico, especialmente en las terrazas de arriba. Pero, por supuesto, también hay color. La hortensia es un invitado obligado para las zonas sombrías, de las que podemos observar aquí 3 o 4 variedades. La tradicional macrofila, en versiones blanca y tricolor, la serrata, con su cojín de alfileres central, y la de mayor tamaño y resistencia, la hortensia quercifolia, o de hojas de roble. Cojín de alfileres también lo parece la escabiosa, aunque esta es más bien anual y emparentada con los cardos. La euforbia, más que por sus pequeñas flores, es apreciada por la masa verde amarillenta que puede producir en poco tiempo. Más a ras del suelo hay infinidad de especies representadas. El hemerocalis es llamado lirio de un día, por motivos obvios. Otras flores amarillas, más en la línea de las margaritas, son las caléndulas, las coreopsis y las gazanias. Algún año el jardín planta también tagetes. Para contrastar con el amarillo, lo mejor es el azul o el morado. La ceratostigma luce un azul oscuro intenso. Si nos recuerda el plumbago es porque son de la misma familia, aunque la segunda tiene las flores cian o azul celeste. Con el mismo aspecto de margaritas tenemos las diversas variedades de aster, mayormente azules, o las margaritas del Cabo, más tirando a púrpura, o los populares geranios de los países anglosajones, nada que ver con los andaluces. Una pequeña encantadora margarita que puede llenar de color un macizo entero es el erigeron, margarita cimarrona. Azul morado son también las aguileñas, a veces llamadas patas de gallo, por la peculiar estructura de su flor. La planta de diente de león es llamada así por sus carnosas hojas suculentas en forma de larga uña. La salvia, originaria de la región mediterránea, está por todos lados en el botánico, pero nos puede pasar desapercibida porque sus flores no son grandes y porque se han multiplicado las variedades cultivadas aquí expuestas y sus colores. Al original purpúreo de la variedad más cultivada se le han sumado blancas, azules, rojas o inventos creativos como esta Hot Lips. Hay algunos ejemplares menos conocidos, por no ser tan habituales en las jardinerías, pero con los que vale la pena detenerse un momento. El Cerastium o canastilla de plata, los lichnis con sus flores blancas de centro rosáceo, el añil o índigo, del que por siglos se ha extraído el colorante azul. Las espigas del acanto añaden ahora en primavera un plus a esta planta que se aprecia sobre todo por sus hojas. Sus espigas recuerdan a las de la Stachys bizantina, conocida como lanuda, con un cierto parecido también al Phlomis
que se ha plantado con profusión últimamente en el botánico. El néctar de sus flores recurvadas vuelve locos a los abejorros. Bueno, lo dejamos aquí por hoy esperando que este resumen te anime a acercarte al Real Jardín Botánico de Madrid, especialmente ahora en primavera, bien sea atraídos por el espectáculo de las flores, ahora en su mejor temporada, o para conseguir la foto perfecta, o hacerse un selfie. También son motivos válidos dar un paseo, meditar un rato, leer rodeado de belleza, hablar de cosas de enamorados o disfrutar de una buena sombra. Y por qué no, echarse una siestecilla en un banco. Hay 1000 razones para pasarse en primavera por el botánico. Allá nos vemos.